Citoyens, citoyennes, Françaises, Françaises, l'heure est grave, très grave même. Et je déclare que la patrie est en danger, parce que beaucoup d'entre vous ne comprenaient plus rien aux paroles de notre belle Marseillaise. Moi, citoyen Rouget de Marseille, revenu de la Grande Révolution par dérogation spéciale de l'être suprême, j'ai demandé aux petits et grands enfants de la patrie ce qu'ils comprennent de cet hymne sacré. Oh, mais pas du premier vers. Allons enfants de la patrie, ce serait trop facile. Non, je les ai interrogés sur le dernier vers du refrain. Qu'un sang impur abreuve nos sillons. Vous savez ce qu'ils en comprennent, vous, les citoyens du XXIe siècle? Alors déjà, il y en a qui sont mal partis. Et ils l'écrivent carrément de travers. 1500 impurs, ou alors 1501 purs. Et ouais. Il y a aussi des fadas, qui mettent des mots qu'ils connaissent même pas. Soit disant que guimpur, ce serait un mot typique de Marseille au XVIIIe siècle. Remarquez, c'est un peu comme les Parisiens. Pendant la révolte, en 1830, ils chantaient tous en chœur. Mais bon, c'était des parigots. Et le peuple à l'époque, il n'allait pas beaucoup à l'école. Alors maintenant que vous y allez tous à l'école, est-ce que c'est pas un peu incroyable tout ce que j'ai entendu? C'est un champ de sportifs, et le sang doit couler sur le terrain pour que le match soit beau. Ils massacrent nos récoltes et prennent l'eau pour ça. Le sang qui va dans les sillons, c'est pour faire pousser les plantes. C'est parce que le compositeur, il avait pas d'idée. Ça veut dire que du sang pas frais doit rentrer dans nos veines. Ils laissent des traces sur nos terres comme des chiens qui font pipi. L'impur, ça veut dire qu'il y a un traître dans l'armée. Oh, mais les adultes, ce n'est pas mieux. S'il est impur, c'est à cause de la consanguinité des nobles. Et même si on interroge les plus diplômés des diplômés, regardez ce qu'ils m'ont dit. Ça veut dire qu'il faut boire le sang des ennemis. Le sang impur, c'est le sang des métis. Ça doit être du sang mélangé avec la sueur qui coule sur les rides du front. C'est le sang des soldats français qui devient impur parce qu'en se battant, ils tuent des ennemis. Oui, toute cette ignorance, ça vient forcément de l'école, où le sang impur m'a tout l'air d'être le grand tabou de la République. Mais tout ça, ce n'est rien en face de cette galéjade de bistrot qui a envahi la moitié de la nation française et que je vous raconterai la prochaine fois. D'ici là, citoyens, citoyennes, françaises, françaises, j'ai bien l'honneur de vous saluer et vive la France! Tiens, je mangerais bien un petit macaron. C'est bon le macaron.